Country people, eweleke. Tori wowo, tori full everywhere. It is not a small something o. Make unu sit down, make unu come hear wetin we dey hear for social media. Like this, my wonderful people, una go dey wonder say, ah, why Sir Pete Edochie dey here? Yes o. The reason why this man dey here, many of una no understand. You know say Juju Austin don try to make people believe say the families of Yul Edochie welcome am. Even though sef say we know say the papa dey always dey try to protect him pikin in the areas of these drugs because of the pikin career, according to wetin we dey hear for social media. My wonderful and amazing people, because of say the man dey do that one, make so many persons believe say yes, this man, e dey for him children, especially him son, him last pikin for that matter, wey carry a prestigious name come media, come take am rub ground. E come be say na the very pikin wey be say na him suppose to protect the name of the Edochies, na the man na him come carry am come media, come take am rub ground well well. This same man na him be the person wey be say e go come media every time, come dey dance, even when the papa dey try to see how he wan take rescue the name. But unfortunately, this him pikin wey dem dey call Yuyuyu, Juju Austin don carry the man, use ogu take catalyze the man. When I say ogu, I mean charm. My people, Judy Austin, being that say she know say Sir Pete Edochie no go fit throw away him pikin, because that is what she wants. I've said this before. Judy Austin want make e be say all the families, make as e just dey use the man head dey knack all the brothers. You no see am say you don go give him brother gbas gbos. He and him brother don begin dey quarrel. That is what Judy Austin wants, so that the man go begin dey see am say, okay, these families are not, you know, they are not, my families are not for me. Na only Juju Ekwensu na him dey for me. That is the exact kind of thing wey Judy Austin want make the man dey believe for him head o. Yes, and that's the reason why Judy Austin continuously dey do the Ekwensulism job wey she dey do for the Edochie's family. Yes, Judy Austin want make e be say the man go dey see all him brothers wey dey tell am truth, all him family members wey dey tell am truth o, e go begin dey see them as him enemy. Na that one na be wetin Judy Austin don succeed. So na e dey try to succeed to do. So because say the papa of Yul Edochie and the family, they know very well that that is what Judy Austin want to achieve. Anytime wey the son take come say, I need this thing, I want to do this thing, papa go quickly give the pikin helping hand. Yes, e go help the pikin because e no want make the pikin believe say they want to throw away am. I dey go somewhere, make sure you watch this video because this video e carry weight. Papa go quickly dey give the pikin the help so that make the pikin no feel say they don leave am for Judy Austin. So that if they dey tell am something, make e still dey enter him head. Some parents believe that that is how you can, you know, talk to your child when the child dey very, very stubborn. Say you go draw am near body to talk to am. While some believe say once you dey stubborn, zero tolerance, they no get your time. If you wan go follow strange woman go, na you come know. You understand? But they say the style of Papa Yul Edochie, now I just tell una so. So my people o, because say Judy Austin don see am say na so e be, gbaga, na so Judy Austin come begin dey make people dey believe say she wey be Judy Austin, say Papa Yul welcome am. Until Mama Rita Edochie wey be the whistleblower come come outside, come tell people say Judy Austin is not welcome in the Edochie's family. Mama Rita come talk am say make Judy Austin go delete pictures wey she put for her platforms, say of Sir Pete, because even they don first tell am say make e delete the picture of Sir Pete comot for her platform because she come dey make the man dey collect woto woto. So na so wey be say Judy Austin come take style style with shame, come go remove all those pictures. So as if that is not enough, they get plans wey Mama Judy Austin and Judy Austin just set up. The moment wey they see am say Mama Rita don finally come lose everything, make media people come understand say Judy Austin is not welcome in the family. My people, before I go enter that gist, make I welcome una. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My wonderful people, I welcome you all. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, please don't forget to subscribe, like and share. Turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers, I appreciate all of you. And to my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on that join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you. My people, I beg, all my platforms are always with blogs. There is a person using a very, very similar channel name and creating my kind of content. Please, my platforms are Patience Blogs Official and Patience Blogs TV. For my platforms, you will definitely hear my voice. All right, let's continue with the gist. So, according to the circulating gist right now, they say that Judy Austin, the moment that happened, Judy Austin started with the mother. They used Otumokpo. The mother has been going to different, different native doctor to see how they can make the father of Yul Edochie to love Judy. After all, May Edochie has already filed for divorce, and as she is about to leave, it is now time that the Edochies must accept Judy Austin. According to the circulating gist right now, they said Judy Austin's mother said that they are going to do anything possible to make sure Sir Pete Edochie changed mind. He will change his mind and return back to love Judy Austin. Because the circulating gist, they said the families of Judy Austin, they are worried seriously about Sir Pete Edochie not wanting to see Juju Ekwensu, because the families of the Edochies, they finally said that they don't want to see Judy Austin at all, at all. Like, Judy Austin is not allowed to come near the premises of, as in when it comes to that house of the Edochies, Judy Austin is not allowed to come near the premises. Talk more of entering into the house. Judy Austin is completely banned from coming close to the Edochie's compound. So the family now, they dey see and say, okay, Judy Austin don still get people wey dey support am, but the way e go take complete finish, wey go take make sense finish, na when Sir Pete go, you know, go join them. You get? Make no go be say one day, one day, Sir Pete go come outside on the media space, come talk to Judy Austin. You get? So they said the mama of Judy Austin talk am say, before Sir Pete go come go gather courage now, because the man dey look because of his son, he never come talk. Say before Sir Pete go come go gather courage now, enter social media, come give una act, I mean, Juju Austin, woto woto, come expose Judy Austin, say she's not part of their family, because that is only what is remaining. Because some persons are also telling Mama Rita that she doesn't have the right to talk to Judy Austin, because Judy Austin is, she's just a wife. She's not the one that has the say, you know. So now that Mama Rita Edochie is talking, so the mother of Judy Austin now strategize with Judy Austin that we are going to make sure Papa Yul Edochie will love you, so that he will not come out one day and tell the world that he is not in support of you and his son. Because anything that will make Sir Pete come out to say, we don't know Judy Austin, is finished. They said the mother of Judy Austin now told Judy Austin that they should continue with the Otumokpo, that she has contacted some persons to help her make sure Sir Pete will start, you know, facing May, as in dragging Queen May for Juju Ekwensu. That is the work. And the thing is that the more they are doing the charm, the more it seems like it is not working. Because each time Judy Austin's mother do that, Judy Austin will tell the Yul, okay, you are in Enugu. I want to come to your father's house. You know, you don't have say. You go say, okay, okay. But small time, and then you go tell and say, no, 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 no. My father will not allow you. My mother says you should not come. Ah, ah. Judy Austin go dey wonder, say, ah, ah. This thing my mother did, e no dey work. You get? Because she wanted to test the efficacy of the Otumokpo. Why it is not working very well. They said, Judy Austin said they are going to do anything possible. According to the gist when I just dey hear, they said Judy Austin said she's ready to do anything in her power to make sure that Sir Pete Edochie will turn his back on May and continuously love her, wey be Juju Ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy snatchy. My wonderful and amazing people. Now say this family, they are really, really family wey no get shame. This man clearly came out on the media and said he doesn't, as in, he wasn't aware when they picked Judy Austin. Say they pick am. He no know. He no dey aware. Okay, now, why is Juju Ekwensu's mother and Juju Austin planning very, very well to make sure this man accept her and accept her children? She want the man to accept her and her children. The man never accept you finish. Na your children wey Mr. Obasi born. Wey be say the man dey see am say Mr. Obasi dey come talk for social media every now and then. Say his son come knack you, knack you, knack you comot for husband house. Then you come carry him children run. You say make Sapit and make come accept am. My own, what I think in this thing, the reason why Juju Austin's and the mother are trying to use Otumokpo to make sure Sapit like them is because they know that no sensible person will ever allow this family come close. Look at what they've done. They've completely shattered a peaceful family before, reputable name, with the help of you. They scatter everywhere. Judy Austin is the one controlling the man. The man has, he doesn't even have his own ways. The man need to drag his own blood brother because of Mr. Obasi's wife. And now, not only that, Judy Austin wants to make it look like Sapit has accepted them to answer the Edochie's name. Judy Austin has already, through from the back door, changed these children's name to the name of the Edochies, even whilst the Edochies has completely refused to accept this woman. She went to the extent of changing her children's name, the children that she had for another man, to answer Edochie's name. That is a taboo. In where I come from, it is a taboo for you to change your child's name to another man's name, knowing very well that that child belongs to another man. It is a taboo because, and you are also destroying that child by changing the child's identity. Leave children with their identity. You are not accepted in the Edochie's family, but you want to use Otumokpo to forcefully make the family. Because e come be like say now the Otumokpo wey Judy Austin do wey dey work for the body of you, e no come dey work for the body of the parents, people around. E no come gree dey work for their body. And Judy Austin don already go change her children name wey she born for another man dem to Edochie's. Now the Edochie say they don't want to see Judy Austin around. It's something be like film for Judy Austin eye because in dey wonder say, ah, now wey e be say Queen May Edochie don already sign say she no wan marry the man again. Eh? Why the family no go just accept her, make them continue? Even though they dey support Yul Edochie, they dey show their support for, as in they dey protect their son. Judy Austin want make e be say they still come protect her. You understand? And welcome her very, very nicely, which the families of Yul has completely refused to do. So they have to go through Otumokpo. Omo, for this life, man need to dey careful with the kind of woman. When you get wife, stick to your wife. See the way wey you just dey destroy peaceful marriage wey God bless am with. Even deep down for you heart, he know say you no fit compare Judy Austin anywhere with Queen May. Look at you, you go to this man house, Mr. Obasi's house, you carry in the wife, carry the children, your own beautiful, intelligent, clean children dey one corner. You carry all these ones. Now they come, they call you daddy, daddy, daddy. Now they come be your dad. Now they come, they call you daddy. Your own children, wey be say your flesh and blood, you leave them one side. God, I beg, oh. God, I beg. Leave them one side. Run follow Mr. Obasi's wife. Now look at it now. Judy Austin is trying her best to see the kind of Otumokpo wey she go fit take use on Sapit Edochie. Since Sapit Edochie no wan gree accept her, the mother and Judy Austin, they are working tirelessly, doing charms to make sure Sapit welcomes and accepts them by fire, by force. Things dey happen for this world, though. Guys, I will leave it here. Like and share. I am Patience Blogs. Subscribe to my YouTube channel, Patience Blogs Official. Thanks for watching. Bye, people.